Ake ke nyïïr kɔc nhiaar kä. Ŋö kë cïn ŋö? Wai wai bën man ma yek raan. Ŋö kë cïn ŋö dɛ? Ë nyan thiin kɔc en cïn ke. Ka. Cï nɔŋ naŋ rac wa. Ku na ye tiɔp ke gäm. Hä? Nyan thiin ye tiɔp. Ca jal ŋɛɛt yïth cï ënɔ. Yï jɔ cop ba yök la wïc wïc guɔ. Gära kuɔth. Anyandun na jal anyadi. La selun dun jal ŋö? Cɔl Dhëŋ dɔt kɔ. Ba Dhëŋ adït akɔl. Hä? Dhuk ka ruɔn ke piny wala? Ŋö pɛ̈l wek adhiɔ̈k tɔ̈ wan? Wën de kɔc kɔc thïn ŋö? Ja rɔm. Ka jal alɛ wat kɔ. Ke nyïïr wä. Anɔŋ kɔc nɔŋ ruai nhiaak. Lɛ̈k ke Dhëŋ dɔt kɔm ën të ye guiir thïn. Riis ku ca baai en cin bën. Ë këdäŋ akuc kɔc juëc cïn ë jadid ku cak thiaan. An, raan kuc ë ma jal lɛ̈k en ke cie thok kuɔny de, ke ɣaac ma wun akalasi. Ba ka jiëëm ma. Ba jal lɛ̈k ke të lɔɔr yïn piny, kë den ku del ë path yï just 7 days, ka go tïŋ pur thok kum cuëc path. Ë mun kï bï lɔ por ya. Ë mun kï bï lɔ por. Cie thok tuɔ̈m ë ma wun. Lɔ por ye. Wat ka wei, kë cak tak kën ku röl dït, dhok piny adïl path. Gɛn ni nyïïr Dhëŋ Juba, ka la ba wei guëër ke. Cï cak lac muɔny ɣok. Ɣɛn atiɔ̈ŋ den dä la nyääth path, ë ya raar path guɔ̈p path ɣok. Jal yï guɔ̈p. Cï röt mac than ya. Ya bï kë thïn nyɔr looi bak caŋ mɔɔi, bak ɣeec abɛ̈i buny thiɔ̈k. Ba caŋ ɣɛn thiëëk. Ë mac than ya? Wala puɔl ŋö kën ŋuac wɔ, wɔ, wɔ. Ee kiny bï asasia la tök. Kan yen wɔ. Ba ke ke cam ka wa ja rok dhil. Asa nyïïr cï ka bï jal a gai. Na yök nya freedom ɣɔl bï la bï la mony dï. Asa ca ku ɛn ba la lɛ̈k ke ruɔ̈n kï ka ye dhuɔ̈k piny. Bï guɔ tïŋ ye. Cï guɔ dhiau rot. Muk cin. So wiëc yen kïn ke ja luɔi ënë. Yïth acie cï diëth ke wën. Den dɛ̈t ë luɔi ke den pɛɛth dɛ̈t bɔ̈. Akë dhiëëth kɔc ric kɔ̈k cï rɔt tënë. Yen ŋöt ë dhiëëth. Yen massage. Massage. Yuɔ mac thok kööt bei akɔ̈u tɛ̈n ke ke bɔ̈k thïn ba cuɔi. Lë bï looi ya. Na mam dït de yic tuc tuc cën. Atɔ̈u. Yen ŋa dït dhiëëth? Yen sauna. Okay. Rëth nia? Ë buɔc. Ja rɔm ni. An athiɔ̈k thïn Nairobi wäär ayï diël kuat. Cï raan bɛ̈n juak bɛ̈n tuɔ̈c pɛ̈i, yen ka tuny nyin ka tɔ̈ mɛt thïn. An kuɔc la thïn kuɛn anɔŋ guɔ̈p wiir ba lël anï dhïn ayuul dït apuɔ̈t. Ai, ba bɛ̈n bɛ cï la läŋ läŋ. Dhɔp kërɔp. Acï kuɔc wei wën ï mär athïn thɛc man yïn. Ee këdhie ayïn cï cai bä ye. Bai wuɔ̈t yic be gut yic ye läŋ. Këde kan.